Ba'tu inde Puang tu dipatiranmo dan tiran sangka'na langnganmo disaladanan dandan paleleanna. Angki langngan pole metamba to turun la meongli' to tibantuk dao te lakkian rara' dao te gorang dianggilo. La ullaurani te dandanan sangka' mebase kale, la ullente te diona dandan palelean. Mebala kollong. Kibendan panikuan pole massola dua tunannang, ma'ten patomali dao te lakkian rara' dao te gorang dianggilo. Laki lambi'i pahallo da. Laki inde te kulla' katibussananna. Te inde simbolong maningi lokkon loe rara'. Turu-turu to ma'o te lakkian sura' rore to matindo dao te paradula dianggi. Ia de to allo wangina to kulla' mangka dipelendo tonna tambuk bua pi indo' to mendadi ianna tonna sembe kalapa matasak pidodo to kumombongona. To tang dikandian messu tang dilaeran bua kayu bulaan pangidenanna rara' iluanna sakilo-ilo. Randuk milo bo'lo ditambuk kasallean milan di ba'tang. Tonna lambi'mi kasera bulanna tonna datami pa'taunanna. Timas adiomi dao tangngana tondok dipangngurreasammi dao tiku tambenna manangnga banua. Ditumpumi batu eranna. To ma'pakianakna lan te tangngana tondok dilakala'pa parayami tando bulaanna to mangabina. Lan te ma'lipu mangka ditari. Wee! Langnganmi tangngana sondong dio ballaran dampa' endekmi. Langngan tiku tambenna manangnga banua dio rantean tuyu. Dirandemi ara bulaanna rewangan didi dio ballaran dampa' disapumo borisan rara'na. Amparan kayu-kayu dio rantean tuyu dao tiku tambenna manangnga banua kumua, ditandairaka den dimani sangka' mangka natengkai kalo' indo' to kumombongna ambe' to paloloanna ri wattu nalampa ba'tenganna indo' to kumombongna. Apa sundun dirande ara bulaanna rewangan didi. Upu' disapu borisan rara'na amparan kayu-kayu. Tae' siara sangka' dandan palelean. Natengkai kalo' indo' to kumombongna ri wattu nalampa ba'tenganna indo' to mendadian. Iya tonna tibukka'mo allo makale. Tonna tikilla'mo sulo napala. Ditibussanami dio lali io papan lumi-lumi. Diosokmi kabombongan rara' dio sa'de matallona banua nene'na. Diosokkimi pekalibassi dio rampe matallona banua nene'na. Diosokki taulunna dilamunni rambu-rambu. Langnganmi sondong to ma'pakianakna dio ballaran dampa' dao tangngana sondong. Dipalanta'mi to mangapi'na limbo dio ballaran dampa' dao tiku tambenna tana samba', mekutana londong lako indo' to mendadianna kumua, wee, dadimo inde simbolong manik takkomo inde lokkon loe rara'. Denmoraka passala indo' la naposanga? Denmoraka pa'gantian ambe' la napopa'gantian? Apa mebali indo' to mendadianna dio ballaran dampa' sumbu ma'kambu malesu ambe' to paloloanna dio rantean tuyu kumua, to nariaya aluk mellao langi' to nasaladania passarakasan turun di bintoro. Nalambi'pi allo dadinna, nadete'pi kulla' katibussananna, namane dipasundun sura' dao tangngana sondong, nadipalesso samayanna dao tiku tambenna manangnga banua, nadidambi' allo. Sangai bangpi Lai. Dio pamolanna disanga Lai. Kasalle temo. Talutu taralona ambe' to paloloanna. Rusak tu audio te. Mate. Den payungna. Den payung anu kamerana. Takka' mana ikut te? Aku pun betul main ini betul. Sikatumpak ampo limbang pa. Matanna allo lan te natarri mata karunianna kande pakunna. Langnganmi ma'tundu malesoanna nadadian to kumua tapannulu matampu' pilantana nasondong natarangki balla malassu na ia ro to narinding natingara semang papa na digente' to makuri. Sangami to makuri. Sula napada malante, lipu ditarik. Silando langanmi anda nadadian lako randanna langi' situngka mambelami bongsu nakianakan lako kale laen ulang to kumua. Batu tangletti sesana kande rantang napa tama kuring napakina loi lalan suda tama tongkonan. Kumua tama mo kada situru' takombongmo bisara bisa bunganna taparessu samayana. Inde Puang. Situru' bayu sielle'na sola dodo sangkalamma. Wee, dilando lalanni mito mate tu kapa ma'leso karuanna lan te tangngana tondok lan te. Daenan tuo lalo lupu tumba kulau. Dilando lalanni te tu apa ma'leso karuanna dalu 16 bidang 32. Torro sisondong balangan tangngana sondong lisung sipalanta langan tiku tambenna manang banua limbong rokko balalan nampa tasik dio lantean tuyu. Langnganmi mekutana londong pa'palumbangan lan te tangngana tondok to kumua. Hah? Laso. Rai. Anu la umbara la bayu sielle'na sola dodo sangkalamma, la dipasiayunni la sini to mallakki ke polo kaindi. Langngan tumbu malesoanna nadadian bongsu nakianakan to kumua. Lalangan tangkala roda sangka lalangan lain nandang palelean. Dipongkawata kami nene' naponene' dipongkaparompo moto dolo kapuanganna domai tongkonan lain. Dipongkawata kami nene' naponene' dipongkaparompo moto dolo kapuanganna lamai tongkonan ulang lamai kaisunganna Puang. Dipongkawata kami nene' naponene' dipongkaparompo moto dolo kapuanganna lamai tongkonan lito katapi. Ia Puang Sombolinggi. Dipongkawata kami nene' naponene' dipongkaparompo moto dolo kapuanganna domai padang tongkonan lito apao padang rimila. Kaisunganna Puang Tumba Arung sola siape salili. Desa Lurundung dio Ballaran apa langngan dirandean mara bulawanna ri bongan dini banua nene'na kaisungan to dolona tang bulan imo lako borong-borong nami tang lako desa mo lako tandung-tandunganni. Langngan dirandean mara bulawanna ri bongan dini to kumua to unturi ia bori saringinna nene' naponene' to untuntun ia tandang karasan to dolo kapuanganna. Karatu sapa pale sunna lan te natari mata karuniana angka matari kalo. Dilan dolalanni ni te ma'bualu lakuan dalam napakale anduran. Dilan dolalanni ni. Karena nampa sama dabu kulengi'na dilan kapa'taunanni nia. Kamuan. Lan matau buda la micin tana salelina lan mi dipalesu tungga dipesisik siduan. Tedong lan palisunna sundun tanda boko'na. Lan ala ditoeang tangkiang sulung nang diketangan lindo sara. Tedong lain-lain dadinna senga' kombong garaganna pantaranakna siasi pangloloanna bintoen nasang. Dipasundun pelelenna mi allo diongi, ganna' bilanganna mi to kulla' mangka dipelendu'. Langngan mi pole dipatunannang pado'tuan api, dipakumarara pangro'kosan kayunanna lan te ada'na rante kalua' lan te sangka'na tandung kalona. Kita ungkabulawan dio maliwang mala'bi'ta. Lau rana te dandangan sangka'. Silente'na te dandan palelean langngan dirundunan bulan la dite malaya. Angku langngan lau sundungan pudukna, angkanna to perande ra bulawanna rebongan didi. Lan te tangngana tondok, to saladan sangka', borisan rara'na parang kayu-kayu lan te daenan tuo balo' lipu tumbo pulau padang ri Karas. Kumua talangngan bala-bala kolong rekkomo. Lan maskale. Belanna te dandan sangka', te dandan palelean, te kasusu mo dio mai batang dikalena nene' diponene' tibe ro katonna, mo dio mai tondok to batangna. Todolo pangalentenan panikuan tang sitiro lindo piki. Memang nasangka todolo pangalentenan panikuan. Bannang siulangna sola pandan numpalayan den tontong lama palingkong rokorian malaki memang nasangka todolo pangalentenan panikuan. Kumua tang siloeran mi te dandan sangka tang silente penaa mi te dandan palelean. Umbai kamu memang nasangka todolo pangalentenan panikuan mati tukapa male sekaruanna. Naranna te alana tongkonan layuk nasaladan sesangka'na tandung kalonana laki pa'bongi sanggaranna ki pa'balaki tadirinna. Kamu pulang matuatanna mai ko masala batu lalian to sesangka'na to pawanana ki pa'bongi sanggaranna ki pa'balaki sanggaranna. Ini kore ero sapitan di pipi katanata. Tang sore-sore kita tontong masakke malilu madani massola nasang. Langngan aloeran inde sanging te pelalan. La metamba to turun kami ong to pilantu rokko sule kana massola nasang. Angga to limbong dio mate. Ana narang kalua' dio mate sangka'na tandung lona. Kumua dengki mani kata batu kata massola dio mate abana lembang tala sintang la sikaloi kata bukan sintang la sipanglola. Apa dengki mani lendu' tang te ada'na te kalua', mate kena doke, mata kedua. Sikaloi tambukan nessun sipanglola lamba apa duparia kate sibukan lan te ada'na te kalua' lan kilu tombang. Te ada'na pada bulo te samalatan te sangka'na tandung kalonaran. Kumua la diporoko ianna to tangngana sangka', rokko ianna to tangngana aluk. Mamale tama rampe matallo nalambi' kuali lima parang, mamale rokko ulunna salu kalua' na dete ko pitu tangngana adang, mamale rokko kabotoan tula na rokko ma'pitomma rokko tolong, mamale sokko ruang wai na dipapa'na sangka' lele katuan. Muturro lan te tangngana tondok lan te tingka benna. Daenan tuo balo' lipu tumbu lau. To kumua la pupu bangkang to berapa anak papa kami berapa kami. La dipassae rokko rianna, nene' manganna sangka' la dipalimbong rokko rianna to dolo pa'lentenan panikuan, la lan sia kalamba kuang kita nantang tangan langi'. Siparallu mabana, to kirindu matularian do. Masuangkanna to panganan, nakatahanni komen daun suli, napa'bainanni komen tangkeanan, nadiolongi lolo rangka'na dipule' tang ditarongan. Ma'penduanna. Denki mani to tama sula', to tama tuka, to tama solo'. Kondisi kapa'dean, tae' kuamina to paruru. Tapakalua' batu ba'tengta, tapamasindung karangan pa'inawanta, tatorro pasile. Apa denki mai ma'loko-loko male ungkalebui parurunta, male ungkalebui takko dongakkuta tang lolo rangka'ta. La diparokko korianna to tang mekasangka', korianna to tang mekaaluk. Na dipaliran lako mendiatanna Inde Puang ka'peoanni dipudukna langngan sia paralamba sibarrung barana' nene' mangana sangka' tu dolo palentenan panikuan, langngan mentu-mentu mentu baroko narimba kapati di bolo. Masih pinggan palulunta, la dipassare korianna aluk pengkalosoan sangka' pengkadionan to kumua, na Puang Matua tangngana langi', Puang sangka' matua langi' to masuanggana to tonganan, nasorongan to mendaun suli, napabenanni to mentangkean. Na diorongi lolongan ka'mu di kulentang di karunia. Ma'pentallunna, ke diindo'i sukaran aluk disaladanni sangka' passalinanna inde Puang. Ke langngan dirundunan pulo, aluk napengkarapai sangka' napentionganni, tabe' tasikasiri' tasikatupa' pakkileng. Ma'penna'tana, te diona tedong ma'bulu aluk nalambo sampa' palesunna, tabe' takatangking buat. Belanna mani darua tabunna tedong naimpa kaluntunna talambau, tamala-mala ma'pasuro-suro kira kasalamani pa'palampuin sangadinna, la diente' to mate nalese tedong. Tapamasiang sambui lako batang dikaleta te diona tedong ma'bulu aluk karambau sampa' palesunna, dipasilalan garaka, disakkin raka nalussu tinggorna, tabe' takatangking di batang dikaleta. Lalannamiki mebase kale kita mintu' to limbong lan te ada'na, lan te kalua', lan te sangka'na tandung kalonaran te diona. Sangka'na pebala torrong dandan paleleanna pebase kale. Tasadi raka massolana sange. Kamu te tamarampe matallo. Disadi raka massolana sange. Masuk ke sini. Iya, sundun mo kutuyan sanda maleso dong akian rara. Sundun mo kisaladanan dong te gorang yang kilo. Lako kita to sikarana ma'lalan ada'na paling itu. Iyo, pamamule iya, lelo siang pamamule. Iyo, pamile ini pakai sasai. Ini pakai sasai. Aku pamile. Iya, kita pantang. Ya, baru betul, kamu dulu. Iya, dia. Hati-hati kumue, kadang ke tu Indonesia. Iyo, tondo gila siala lambe ada'na rante kalua'. Radanna sisumpa kula lambe sangka'na tandung kalonaran. Marasa te mai torang pahalona lambe tondok pa'karujona Allah Ta'ala. Lana mana kapala te mai hukum balik, mari. dipa'matanai tana te kaboro'. Tu marasa ulunna pasiarang unnisung sisiuluan. Dao te pali to disembang dao te langga' sia yoka. Amin, di sana kita nang. Untuk marasa ma'patarru' sisola mintu' to ma'rapu tallang. Iamotu katongkonan kamarintinanna Siajon Rante Lino. Katongkonan kamarintinanna Siajon Rante Lino jo mai Samarinda. Rampo tongkon mempatumali tu'tun kaboro' lako sia Papa Orel. Marassan umpatarru' katongkonan dao Alanga letter D. Ba'tu la umpatarru' dukaki' katongkonan la indeki' dao lantang VIP. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna keluarga besar Gereja Toraja Palangkaraya. Katongkonan kamarintinanna keluarga besar Gereja Toraja Palangkaraya jo mai Palangkaraya. Rampo tongkon mempatu lako sia Pak Dandan. Katongkonan kamarintinanna Ruben T. Sirenden ba'tu Papa. Iyo, katongkonan kamarintinanna Ruben T. Sirenden jo mai Palangkaraya. Rampo tongkon mempatumali tu'tun kaboro' lako sia Papa Pedi. Katongkonan kamarintinanna sia Mama Pedo. Sia Mama Pede ba'tu Nene' Lusi jo mai Sangatta. Rampo ma'tanggian suru'. Katongkonan kamarintinanna Papa Tisa. Papana Tisa jo mai Wondola. Rampo duka ma'tanggian suru'. Katongkonan kamarintinanna sia Ne' Laso Kendenan. Katongkonan kamarintinanna sia Ne' Laso Kendenan jo mai Batualu. Rampo ma'tanggian suru'. Marassan umpatarru' katongkonan dao Alanga letter F. Katongkonan kamarintinanna sia Mama Marlin. Mamana Marlin Makassar mempatu lako sia Papa Gia. Katongkonan kamarintinanna Papa Yudit. Papa Yudit Makassar. Rampo tongkon mempatumali tu'tun kaboro' lako sia Papa Gia. Katongkonan kamarintinanna Ne' Galio. Ne' Galio Tondok Bangla Patengko. Mempatumali tu'tun kaboro' lako sia Papa Nakio. Katongkonan kamarintinanna Nene' Rigel. Nene'na Rigel Tampa Mengkendek mempatu lako Papana Gia. Katongkonan kamarintinanna sia Nene' Rigel. Nene' Rigel Tampa Mengkendek mempatu lako sia Papana Gia. Katongkonan kamarintinanna sia Pak Gonsa. Pak Gonsa Tondok Bangla Patengko mempatu lako Papana Gia. Katongkonan kamarintinanna sia Mama Ganta. Mamana Ganta jo mai Sangatta Kaltim mempatu lako sia Papa Gia. Katongkonan kamarintinanna Papa Joshua. Papana Joshua Makassar mempatu lako sia Pak Lembang. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Papa Ratu, Papa Ratu Randa. Katongkonan kamarintinanna Papa Ratu Randa Bangkudu, mempatu lako sia Pak Lembang. Katongkonan kamarintinanna Papa Defgan, Papana Defgan Tombang Tondok Iring, mempatu lako sia Papana Gia. Katongkonan kamarintinanna Papa Anto, Papa Anto Magau, mempatu lako sia Mamana Orel. Katongkonan kamarintinanna Ne' Sampe, sia Ne' Sampe Magau, mempatu lako sia Mama Ore. Katongkonan kamarintinanna Papa Medi, Papana Medi Tampo Magale, mempatu lako sia Papana Gia. Katongkonan kamarintinanna Fero, Fero jo mai Samarinda, mempatu lako sia Papana Gia. Katongkonan kamarintinanna Mama Otto, Mamana Otto Telkomas Makassar, mempatu lako Papana Gia. Katongkonan kamarintinanna Papa Rikar, Papana Rikar Kairo, mempatu lako Papana Urel. Katongkonan kamarintinanna Papa Rio, Papana Rio jo mai Lamunan, mempatu lako sia Papana Orel. Katongkonan kamarintinanna Papa Excel, Papana Excel jo mai Lamunan Makale, mempatu lako sia Mamana Urel. Sitarru'na katongkonan pakamarintinanna sia John Rantelino, John Rantelino jo mai Samarinda, mempatu lako sia Pak Elnatan Pasambe, marassan matarru' katongkonan dao Alanga letter D. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Arisan Tondok Bangla, Arisan Tondok Bangla Patengko, Rampo tongko mempatu lako sia bapa'na Dia. Katongkonan kamarintinanna sia Ne' Tika. Ne' Tika dio mai Songgo, mempatu lako sia Pa Adi. Katongkonan kamarintinanna Mama Ato. Mamana Ato Mandai Makassar, mempatu lako sia bapa'na Gia. Katongkonan kamarintinanna Nene' Laso Chandra. Nene' Laso Chandra Bangkulu Gantaran, mempatu lako sia Pa Lembang. Marassan patarru' katongkonan dua alang TRF. Sitarru'na. Katongkonan kamarintinanna sia Pa'lai Palloan, Pa'lai Palloan Bangkulu, mempatu lako sia Pa Lembang, marassan duka patarru' katongkonan dua alang letter F. Sitarru'na. Katongkonan kamarintinanna Papa Laso Charles, Papa Laso Charles Bangkulu, mempatu lako sia Pa Lembang, marassan duka patarru' katongkonan dua alang letter F. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Papa Itro, Papana Itro Papua, rampo ma'tangkian suru', katongkonan kamarintinanna Nene'na Sky, Nene'na Sky Katangga, mempatu lako sia Mama Lukin, katongkonan kamarintinanna almarhum sia Ne' Elni, bati' sia Ne' Elni Rante Labi, rampo ma'tangkian suru'. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna sia Mama Argun, Mamana Argun dio mai Makassar, mempatu lako sia bapa'na Gia. Katongkonan kamarintinanna Mama Geri, Mamana Geri Tampo Mengkendek, mempatu lako sia bapa'na Gia. Katongkonan kamarintinanna Papa Dea, sia bapa'na Dea dio mai Lamunan, mempatu lako sia Mama Orel. Katongkonan kamarintinanna Yosep Pakan, Yosep Pakan dio mai Makassar, mempatu lako sia bapa'na Gia. Katongkonan kamarintinanna almarhum Lai Sawi Bandaso, almarhum Lai Sawi Bandaso, Issong Lobe, rampo ma'tangkian suru'. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Esra Lamban, Esra Lamban dio mai Surako, rampo untanda tasikira na makamban otodik bulan ibu kutang sepederan tutun ma'tangkian suru', belanna tarru' to siesso' mimi' to situran dadi, rampo ma'renenan tedong tiumba ma'ayunan pinamile, untanda tasikira na makamban otodik bulan ibu kutang sepederan tutun ma'tangkian suru'. La kukua la susimo sangararata magandaran bulawanta na lambiran na dibuduki kami sulle to gandang na dete bokan lengko na lilaki kami solong to bombong. Apa denpi mani tami sangararata magandaran bulawanta. Kau masero pinda liran tama pili bapa na kita tami sangararata magandaran bulawanta. Tanna bu'tun taraka pempatuan taraka. Kikua tabe', tarampo mamo pakaloloi de meja protokol, na masero pinda tujona pa'gantiananta. Denni pakamisa ri kepalakan, isola templo. Iya, nakua kadanna te mai taruk bulan, la inde dao rara' angga lolo sumanikna inde dao bulan. Kumua bingkona bainang kalua' tarompo situlak banting lan tiada'na rante kalua' tutun silangka mario lan te sangkana tandung kalona. Tau merrau tana te kada kurean sumanga' tau mentopok bilang te bisara kulean paraya. Belanna sanda lagi te meto maraputala lako kada kurean sumanga' sanda kalurende te meto ma'kaponan naula sa'bu kulean paraya. Belanna nalambiki te mabeko nasangka, sangadianna, karampoanta de massola nasang tu naturu painan kalua'. Langngan ditimba ma'bulo lollong pirang te mao tangkile sorgo kemudian te saupa. Iate mai katongkonanta, lasung purolokona lauku pendaunanna. Salama' lako kita to rampo tongkon, salama' Natal lako kita sola nasang. Iyo, tabe' meppasanurang sanurura lan kalomora lako rorongan kata buku tolo mete tongkonan kada. Iya, matu katongkonan kamarintinanna Ones. Ones samai jong meka bisa, rampo tongkon mempatu lako Iben sola Uti. Katongkonan kamarintinanna sia Ne' Fadil Pasang Lampio, rampo tongkon mempatu lako Iben sola Uti. Marassanmo umpataru katongkonan si sola mintu' to ma'rapu, marassan umpataru katongkonan lalan tangna Iben sola Uti. Nothing nila. They're just Mande. Iyo, mangka bukan. Mande. Satu na. Ada apa? Saya telepon lo nih. Mangka buka. Keluarga. Iya, bilang iya tu la tanai apa sudara, iya, itu Kolo Bonojong. Iyo, na kuda oto jong sia matoro di pati jong toro lalan jong. Wah, rusak betul oto. Tama Besua, na di DP 1417. Iyo, awal lote na roy. Ya, pas semua te pangalukan terang ide, yo, siado. Ya. Ya, te panturuna pangalukan terang na Ibu Sante, terang kenalan. Baik, nasi. Dari kita keluarga. Ampun, no? Bempi sisala to Ramadhan. Ya, yaitu Pak Buntuan Rono. Siman lako anggena temai Pak Pailen. La lana telepon tondo la. Itu negeri sisa di Sabang Lembang. Tabe la kumamena kuidona. Tabe la kita selanas melalui kabupaten siapa sana di kota. Dong saja nih, dia beterek be. Dia beterek be. Kita kan aku tadi ini. Ya, sia kukua apa-apa kalau itu 500 ya kita semanasa. Lagi pemare te. Kalau nanda nanda te. Balangkayan. Tahu ya, mengkuang ki. Buku leso, lurak ko pentindekan. Oh iya. Ya, tabe ta bongi rokko Pak Pembang te buku leso. Bongi, bongi main dete. Ya. Paling-paling to dolona mentengko. Tama Karasi. Terasi to. Pikorang. Bumbai. Pikorang. Ya. Ya. Buku Tau Pa'kampan. Kerontona. Lolo ko Buku Tau. Lolo Pa'kampan. Ya. Kerontona ni napa ni to? Mangka to? To durian to? Ya. Ya. Kerontona tu to durian, lolona Pa'kampan. Paling-paling to undinna sipiakana to dolor menteng kanina, lo Tanete. Om Mardi to, Om Mira. Iya. Datang dua, Mas. Iya, iya, iya. Iya, iya. Iamira te inde banua inde na tibamba tu tangngana Buku Leso, lolokna Kalembang. Ya. Panjang mite na lepa-lepa do. Oh, rano udah apa ya? Kandera ko inde do mana to? To nonton to sarura. Iya. Iya. Rano inde tabe, inde perkara di sana lah. Oh, iya. Iya. Yo, salah di sini nanti Ibu Pendeta dolo. Ya, mato parengi sangulele to. Pandita dan jemaat tua. Oh, pano lainnya perkomo bisa tangkiannya. Ya. Lagi sampe sola mi pikir te kande inde. Male komi panannale. Nah, warga kilambai ketaniai kami di Pokana. Om Eli, depa kapan inde, derka. Inde yo nasraka inde pengkendekan nalo. Om Adi, Tanete. Om Tasya, apa inde dolo tianu na, tae lagi tampi mau mereka. Ianna to durian sola Karasik inna mo Kapping to. Kalembang inna mo Kalembang. Bubumbai pira sola Pa'kampan na Tanete. No kamo kami daka ele, ke tami edo. Ya susuru makan to. Om Nola. Bisa kami malam satu, Om Nola. Nah, lapan kata belakang itu penonton ni. Oh iya. Ya, nah, mau teman belakang itu ni, no. Mbak minta bawa dulu Buku Tau ni, to. Iya, tele, Om. Iya, betul Pa'kampan te kami. Bubumbai. Mamerika te tolong ni Bubumbai sola Tanete. Om Adi sola Om Tasya. Sara, tapi sara kambing Om Papa Ninding te. Mana Amerika to? Om Ardi. Kembali Om Papa Ninding to. Ya. Baik salam tuh lah. Itu dalam, itu dalam. Nah, ya, apa salu nanti? Oh, Barto. Barto. Ini pas. Dia apa ini? Iate ulunna misa' la manasau tiangka'. Na iato tena malerekke malelean palilli. Na iate ulunna misa' la lu lako Kombeng Balu. Jadi kutole, lu lako Kombeng Balu, iatu ulunna lu sau Tanete, na iatu atena lu rokko tondok nai Poroni diong. Oh, siung, tak Kumua situru' la timarente te dao matanna allo, kari la mennopangmo te dao membua batunna kulla'. Moiraka na Ronno dao mai te bissi-bissiki dilolong di Batara. Tu rampo garaga sangketeran, lumombong sangkianggaran. Ompong komi allo leko'na, komi singkulla sumbalinai te dao. Kumua makamban te mai katangpalambiran, masiri manapang te mai katangpauburan, untandung-tandunganni te mai tanda buntunta dio mai ba'bana lembang, rampo palidan katongkonan. Torro tang palambi' mani kada sambuku, io mai to ma'rapu tallang, muni sutang padeten mani sangpatikkanna bisara, io mai makalima angga to ma'kaponan ao'. Singgu karang painanta maloga penggirikanta, na kita morai ma'pasipatu tana dio batang dikaleta, ma'pasidundu katonan dio tondok to batangta. Denna saupa' tapoupa', paraya tapoparaya, nasumpu lolok ta mai katang kamarintinan, upu' pendaunanna ta mai kamadandenan. Nakikua tabe' ta patana ramba' talinga duanta, tapalidan maya-maya suling bolanta, kulangan lau rononganni tanda butunta dao mai te tongkonan kada. Tanda manassana katongkonanta tang la napotiramban katua, tang la napoli'pang parayanta. Iamotu katongkonan kamarintinanna Bapa Surbianma, Tangdilinting. Katongkonan kamarintinanna Bapa Surbianma, Tangdilinting, Badan Verifikasi Klasis Makassar Timur. Tu rampo naturu' pa'inan kalua' mepatumali tutun kaboro' lako sia bapa'na Gia, tu marasamo pataru' katongkonan na lantang VIP. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna sia Nene' Vincent. Katongkonan kamarintinanna sia Nene'na Vincent A. Petarian. Tu rampo untanda tasikki rara makamban untoding bulanni buku tang sipederang tu'tun ma'tangkian suru'. Belanna taruk to siosso' mimi to situran dadi. Kumua moi raka na allo sarra' te totemo kulla' sipanga-panga makamban ia sara' jolo batang dikaleta manimpa tongan pempatuan dio tondon to batangta. Apa malongan kita batu ba'teng tama sindunia karangan pa'inaanta, tamanarang pole ma'pasiak-piak tallang, tapande pole ma'pasise'rusan. Manda'mo katongkonanna bintin moriun mala'bi'na dao te alang letter E. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna pa nene'na Vincent, sia nene'na tape Vincent A. Petarian, rampo tongkon mepatumali tutun kaboro' lako sia mama'na Evan. Marasamo pataru' katongkonan dao te alang letter E. Lagi kua la susimo sangararatta pa'gantanan pulawanta nalambi'nan nande pudukki kami sulle to gantangna dete' pokallengko nalilaki kami solo to bombongan. Denni mani tang maleso te mai sangararatta pa'gantanan pulawanta, ikua tabe' takaringanan kaleta tarampo pakalole meja protokol. Iyo, sitarru'na tu rombongan la pasaka kalena. Iamotu katongkonan kamarintinanna keluarga Bapak Serli, Pak Jong mai Warung Solata Makale, na katongkonan kamarintinanna Nene' Assang Rano Bongkar. Iya, iamotu tu saluran salubuku tu la pasaka kalena dio te pabangan katongkonan la tengka tama te la tau la di garuga. Boleh, Pak. Iamotu katongkonan kamarintinanna sia Bapak Serli. Katongkonan kamarintinanna sia Bapak Serli, Bapak Makale Warung Solata. Tu rampo tongkon mepatumali tu kaboro' lako Dokter Lobeli, sia tu kaboro' lako Dokter Tian Kalaemba. Tu marasamo suling kalana, bikin moriwan mala'bi'na, lawang. Sia katongkonan kamarintinanna sia Mama Asa. Sia Mama Asa, lo' mai rapa pemanaran tu tongko-tongko, dan patomali tu lako pemberdian, salah satu tokoh Kota Allo Tongkonan, di salah satu tokoh aku, dalam tanah jalan pemberdian. Dari tengah pandang kalua'na rampo tongko pulu mariti rampo situla kami pulu situla mario yote. Dua bapa di koran kita luar di rampo di kuasa tinggi tanggung kalua'na.